Oke guys, di video kali ini saya akan mentutorialkan ya cara menggunakan tire changer. Kita akan membongkar ban NMAX ya, jadi kita nggak perlu susah payah dan anti lecet. Nah, kita gunakan tire changer, cara penggunanya seperti ini. Seperti biasa kita lepas pentil. Pentil ya, bukan pentil. Kemudian kita press dulu teman-teman di sini. Press. Nah, di sini ya. Kita press, kita injak. Nah, supaya nggak jahat angin, kita tahan seperti ini. Tahan handalnya. Supaya angin kompresor awet. Kemudian yang satunya lagi. Oke, udah terlepas dua-duanya, tinggal kita buka. Kita tekan secara perlahan. Kalau ditekan sekaligus dia buka lagi. Oke, kemudian posisikan bebeknya ini nih. Harus sampai pas di sini. Nah, di sini kan ada teflon, Kudu dicaangkeun euy. Nah, ada teflonnya nih. Nah, aman. Kemudian kita congkel. Sambil kita tekan heel yang ini. Kita injak putar. Nah, kemudian yang satunya kita congkel lagi. Udah. Kemudian kita kasih air sabun, pelumasan, rotasi. Kemudian ini nggak ada tanda titik ya, nggak ada marking bodas, jadi nggak perlu disesuaikan dengan dudukan bentil, bebas. Caranya seperti ini Kak Dita. Nah, ya, jadi sebaliknya kita tekan seperti ini, kita putar. Kemudian tinggal congkel dari sini. Nah, congkel. Nah, kita tekan lagi. Sambil kita tahan. Udah beres. Tinggal kita isi angin aja. Terima kasih.